Маи мза аахижьҭеи 270-ҩык Аҟәатәи ақалақьтә офтальмологиатә хәышәтәырҭа иадҵаалахьеит рыла ачымазара аҵыхәала. Аҳақьым хада Татиана Абба иазгәалҭеит, аепидемиа еиԥшны амҽхак зауз авирус Аԥсны анҭыҵтә ишҭагалоу. Лажәақәа рыла, аҭыԥантәи ауааԥсыра уи рҽырзацәымыхьчеит, ашықәс алагамҭазы иҟаз агрипп авирус иахҟьаны риммунитет ахьыԥсыҽыз азы. Аҳақьым излалҳәаз ала, ԥшьышықәсоуп Аԥсны ицәырҵуеижьҭеи уи ачымазара, аха сынтәатәи авирус ахкы уаанӡатәиқәа излареиԥшым, ианаамҭоу ихәышәтәымзар, ауаҩы алашәра аҟынӡа днанагар ауеит. 3 месяца назад пришёл первый больной сюда с симптомами, то есть явными симптомами аденовирусного конъюнктивита. И с него у нас началась вот это вот всё, как говорится, эпидемия этого конъюнктивита. Какие симптомы конъюнктивита вирусного? Это, значит, покраснение глаза, зуд, может быть сопровождаться, сильное слезотечение. Но самое страшное, что любой вот этот вирусный конъюнктивит, аденовирусный, он может сопровождаться с повреждением роговицы, то есть он уже переходит в кератоконъюнктивит, когда у человека может быть уже в дальнейшем потеря зрения за счёт того, что на роговице появляются мелкоточечные помутнения, это воспалительные очаги. Татиана Абба иҭалҳәеит ахәышәтәырҭахь иадҵаалахьоу рҟынтә аҭаацәарақәа рҿы зегьы ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа ишырхыргаз ала ачымазара. Аӡәы ианихьлак, даҽаӡә иахьгьы ииасуеит. Аҳақьым иазгәалҭеит, конъюнктивит ҳәа изышьҭоу ала ачымазара ауаҩы ихьыр шауа, иара убас зегь еицырдыруа имариоу аԥҟарақәа дрықәымныҟәалар. Аҭаацәараҿы досу имазароуп ихатә хчы, ихатә сапыни ампахьшьеи, лассы-лассы инапы иӡәӡәалароуп. Аԥхын аамҭазы аҿкы чымазарақәа аҿиара рзымариахоит, убри аҟынтә ҷыдала агәабзиара иацклаԥштәуп. Аҳақьым хада Татиана Абба инаҵшьны иазгәалҭеит аҩны ахыхәышәтәра иаламгарц ауааԥсыра. Ирабжьылгеит, рыла ҟаԥшьхазар, иафозар, алаӷырӡ рацәа аауазар, Аҟәатәи ақалақьтә офтальмологиатә хәышәтәырҭа иадҵааларц. Амра Амҷыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.